Hei whakaoti ake i te wāhi ki a mātou ki roto o Waitangi, āpōpō i te whakarewanga o ngā waka, ka whakarewahia hoki tētahi atu taonga kei konei e te iwi o Ngāti Awa. He toki te taonga e kōrerotia nei, ā, ko tōna ingoa ko Awatope Mānuka Kua tukuna Tūtahi. mai e Mātaatua Puhi te honore nui ki a Mātaatua Toroa Hei te ata tū, te ata māhinahina o te ono o ngā rā o Pēpuere, te rā whakanui i te Tiriti, koinei te toki hei mau māku ki te taki i ngā karakia mō te whakamaunutanga mai o ngā waka katoa. Mai anō i te tau 1990, kua kawe mai a Ngāti Awa i te waka Mātaatua Toroa ki konei mō te rā o Waitangi. Ka mutu e kīia ana tōna kōrero ko Ngāti Awa te toki tangatanga i te rā, ngohengohe i te wai. Ka whakamahia hoki te toke nei, toki nei ki ngā kaupapa me ngā hui nui a te Māori e whai wāhi atu ai a Ngāti Awa. Ā, koinā katoa ngā kōrero kei a mātou kei roto o Waitangi engari kaua e mamao rawa kei mahue tā mātou pūrongo mō te whakarewanga o tētahi waka ki konei āpōpō. He waka kāore anō kia kite i te wai mō te 60 tau, Me te aha, ko ōna kaihoe he tauhou ki te hoe, Scotty. Ka rawe Kingi, tēnā koe, kia pai tō rangi āpōpō e hoa.